L'enfant des âges farouches, Rahan, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Rahan, Rahan, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux, Rahan. Et par-dessus l'ouragan, bats-toi face aux démons géants. C'est parmi les grands sorciers que ta voix chante la liberté. Crie l'horreur, la faim, le sang, et l'oubli. Ta vie est un cri, Rahan. Rahan, oublie les temps farouches, la peur plus sombre que la nuit. Tu vois s'étendre dans la lune si ronde tout le sourire du monde. Rahan, si le soleil se cache là-bas, très loin dans sa tanière, descend profond sous les rayons du couchant, plonge dans sa lumière. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la pluie est un défi constant. Et plus fort combat la mort, et ton corps, ta vie est un cri, Rahan, Rahan. En ces temps sauvages, ceux qui marchent debout luttaient farouchement pour assurer leur survie et celle de leurs petits. Tuons les Goraks! Viens, petit homme, viens. Ne pleure pas, petit homme. Tu seras pour Krao l'enfant qu'il n'a pas eu. Et Krao t'enseignera tout ce qu'il a appris sur l'eau qui court et sur la terre qui tremble. Pour qu'un jour, toi et moi découvrions ensemble la tanière du soleil. Tu n'as plus de père, tu n'as plus de mère. Mais Krao jure qu'ils continueront à vivre en toi. Ceux du Mont Bleu feront de toi un chasseur digne de ton père, digne de ta mère. Et puisque nous ignorons le nom qu'il te donnait,
nous t'appellerons Raon, fils des braves. Raon, le fils des âges farouches. Allez, debout. Tu n'es pas un quatre mains. Allez, fils, debout. Tu peux marcher debout. Oh. Viens, Raon, viens. Viens voir Krao. Viens. Ah oui. Et c'est ainsi qu'au pied du Mont Bleu, Rahan vint ce jour-là grossir la horde de tous ceux qui marchent debout. De lune ronde en lune ronde, le vieux Krao avait chassé pour son clan. Maintenant, il chassait aussi pour son fils. Rahan grandissait parmi les enfants du Mont Bleu. Nul autre ne le distançait à la course. Rahan est là, trouvez-moi, je suis là. Au-delà du Mont Bleu, là où vivent nombreux les troupeaux des deux dents à la toison épaisse, Rahan aimait écouter Krao évoquer les lointains territoires que le clan avait jadis traversés et les terribles affrontements avec les troupeaux des deux dents. tous ceux qui marchent debout sont de la même horde, et les plus forts doivent aider les plus faibles. Mais Krao, si nous sommes de la même horde, pourquoi mes cheveux et ma peau ne sont-ils pas de la même couleur que les siens? Quelle que soit la couleur de leur peau, tous les chasseurs sont frères. Que leurs cheveux soient couleur de la nuit, ou qu'ils soient comme les tiens Rahan, couleur de feu. Y a-t-il vraiment d'autres clans de l'autre côté du Mont Bleu? Oui, beaucoup d'autres clans. Dis, Krao, quand m'emmèneras-tu enfin avec toi? Quand tu seras un vrai chasseur, alors je t'emmènerai. Alors demain, je serai un vrai chasseur. Ni Rahan, ni Krao ne prêtèrent attention au rire des chasseurs, car ils rêvaient déjà du jour où ils s'en iraient ensemble, par-delà le Mont Bleu, droit vers l'inconnu. Eh, viens, Baloua. Viens, n'aie pas peur. Alors, toi aussi, tu apprends à marcher debout? Krao! Rahan, mon petit Rahan. Oh, pardon, pardon. Je voulais être vraiment un vrai chasseur comme toi. Oh, pardon. Krao sait que tu ne seras pas un chasseur comme les autres, Rahan. Tu seras le plus adroit, le plus rusé, le plus brave. Mais comment? Il faut du temps, beaucoup de temps. Savoir rester des jours à l'affût, aimer et comprendre les bêtes que tu chasses, les observer, devenir plus rusé qu'elles et surtout, ne jamais tuer leurs petits.
Krao, d'où te vient ce collier? D'où viennent ces griffes? Ces griffes ont été léguées à Krao par son père, qui les tenait de son père. Chacune symbolise ce que ceux qui marchent debout ont de meilleur en eux, le courage. Le courage? Le courage? Courage, loyauté, générosité, ténacité, sagesse. N'oublie jamais, mon fils, que tu n'es qu'un homme, frère de tous les hommes. Je ne l'oublierai pas. Dis, Krao, pourquoi Raon n'a-t-il pas de mère comme les autres enfants du clan? Tu en avais une, Raon, et un père aussi. Mais ils se sont fait tuer par les Gorak pour protéger ta vie. Cette vie qu'ils t'avaient donnée. Krao, Raon t'aime aussi fort que son vrai père. Mais quand Raon sera grand, il tuera tous les Gorak. Ce soir-là, Raon fut le premier à sentir leur présence aux abords du village. Le premier à les voir rôder. 4 chasseurs viendront avec Krao. Personne d'autre ne doit quitter le village. Debout, Gorak! Raon va prendre votre vie! Comme vous avez volé celle de ses parents! Une pour ma mère! Et une pour mon père! Il manque de lances. Mais je ne vois pas Raon. Quelqu'un vient de tuer les Gorak. Inutile de chercher notre Raon, ça ne peut être que lui. Si tu dis vrai, Raon a désobéi. Il a été trop imprudent, trop audacieux. Oui, mais s'il est sain et sauf, je crois que désormais il pourra nous accompagner à la chasse. Oui, s'il est sain et sauf. Raon! Raon! Krao! Krao! Raon! Krao avait déjà entendu le ventre de la terre gronder de cette façon. Le mont bleu, jusqu'à ce jour si paisible, parut éclater. Krao! Krao! Ce fut la nuit épouvantable que n'oublierait jamais Raon. Quand la colère de la montagne maudite cessa, le village avait disparu. Krao! Krao! Quand enfin Raon le trouva, Krao n'avait plus que quelques instants à vivre. Oh non! Attends, je vais te sortir de là. Laisse, Raon, mon petit, trop tard. Écoute bien ce que je vais te dire. Oui, père. Tu es le seul survivant du clan. Ce collier te revient. Sois toujours digne de ce qu'il représente. Cherche pour moi la tanière du soleil. Raon fait le serment. Raon n'oubliera jamais tes conseils. Oh, père! Krao! Oh, Krao! Non! Non, Raon ne veut pas que tu meurs! Raon restera toujours le fils de Krao. Tu vivras toujours dans le cœur de Raon.
as volé son clan à Rahan. Tu lui as volé son père. Tu ne lui voleras pas sa vie. Pourquoi vont-ils tous dans la même direction? L'eau. Ils vont vers l'eau. Que faire? Rahan n'a pas appris à ramper sur l'eau. Petit Aïe Aïe, si tu peux flotter sur cet arbre, Rahan le peut aussi. Jamais plus Krao n'accompagnerait Rahan à la chasse. Jamais plus Rahan ne reverrait le mont bleu. L'enfant était seul, tout seul, à l'aube de l'humanité, à l'aube de la terre, cet inconnu. Rahan était livré à lui-même. Petit à petit, en observant la nature, il apprit à survivre. Soleil, quand je serai grand, je trouverai ta tanière. Je l'ai promis à Krao. Il faut d'abord que Rahan apprenne à ramper sur l'eau. Oh, des lances. Personne? Des chasseurs ont dû les oublier près du chemin d'eau. Leur village ne doit pas être loin. Je vais les leur apporter. Il suffit de retrouver leurs traces. Rahan va enfin revoir ceux qui marchent debout et retrouver un nouveau clan. Le petit cheveu de feu a volé nos lances. Attrapez-le! Ne le laissez pas s'enfuir! Il n'est pas d'ici! Non. Que dirait Krao? À Rahan, on ne tue pas ceux qui marchent debout. Rahan croyait ces lances oubliées là. Rahan voulait juste les rapporter à votre clan. Ne sais-tu pas que le clan de la rivière coupe leur langue aux menteurs? Ainsi, tu voulais voler nos lances. Non. Krao a appris à Rahan à ne jamais voler. Vraiment? Oui. Si Rahan avait vu ceux qui rampaient sur l'eau, il n'aurait jamais touché à leurs lances. Tu mens! Je te trancherai moi-même la langue au lever du jour. Oh! Même les pierres qui lancent des étoiles que Krao savait si bien tailler n'étaient pas aussi redoutables. Oh, si Rahan pouvait s'emparer de ce coutelas avant qu'il ne lui coupe la langue. Puisque ce chef veut torturer Rahan, c'est un ennemi. Prendre l'arme d'un ennemi, ce
ce n'est pas un vol. Hein? Cheveux de feu? Alerte! Attrapez-le! Et lance vite! Mais comment a-t-il pu tomber? Il est parti par ici! Non, vers la forêt, je le vois. Attrapez-le! Attrapez-le! Krao n'avait pas dit à Raon que ceux qui marchent debout peuvent être aussi dangereux que les Gorak. Raon n'ira plus vers ceux qui marchent debout. Pourquoi le jour? Pourquoi la nuit? Pourquoi le vent? Pourquoi la pluie? Pourquoi les lances du ciel? Et pour des lunes et des lunes, Rahan tourna le dos à ceux qui marchent debout. Une fois de plus, de l'autre côté du chemin d'eau, Rahan aperçut un village. Rahan vit comme un Gorak. Depuis la mort de Krao, Rahan n'a plus échangé une parole avec ceux qui marchent debout. Pourtant, Rahan n'a pas oublié Krao. N'oublie jamais, mon fils, que tu n'es qu'un homme, frère de tous les hommes. Pourquoi les fuir? Tu sais maintenant 1000 choses que tous ceux qui marchent debout ignorent encore, et tu ignores tout ce qu'ils savent. Qu'attends-tu, Rahan? Va aux hommes, fils, va. Krao a raison. Rahan ne craint plus ni les ténèbres, ni les bêtes de la forêt. Pourquoi craindrait-il ceux qui marchent debout? Kutla, tu m'as aidé à survivre dans la forêt, la nuit, la pluie, le vent. Montre-moi quel est de ces villages le plus accueillant. Courage, loyauté, générosité, ténacité, sagesse. Ces mots sonnaient clairs aux oreilles de Rahan. Et voici que le fils de Krao le Sage s'élançait encore vers l'inconnu, à la découverte de la profonde et mystérieuse tanière du soleil, à la découverte de la grande horde de ceux qui marchent debout, les hommes. Car apprendre et comprendre, tel était son destin, le destin de Rahan, fils des âges farouches. Rahan, l'enfant des âges farouches. Rahan, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin. Rahan, Rahan, l'enfant de tous les hommes. Apprends et donne ton savoir. Bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux. Rahan, seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Crie plus fort, combat la mort, crie ton corps, la vie est un cri d'enfant. Rahan, tu chantes la préhistoire, des hommes racontent les victoires. Victoires nombreuses comme les cailloux d'un torrent, comme la mémoire du temps. Et pourquoi le jour, la nuit? Pourquoi tout le feu, la terre? Et pourquoi le vent, la pluie?
et on traque, et jamais on craque.